Дала хьажа хӀун боху. Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга деш долу къамел вайга деш а ду: «وأمر أهلك بالصلاة», хьайн доьзале ламаз де алахь. «واصطبر عليها», хьо хьу оцу ламаза тӀехь латта а латталахь. Цу тӀе дӀа ма валалахь. Юха боху Дала: «لا نسألك رزقا», оха хьоьга хӀума йоьхуш ма дац тхо хьоьга боху. Хьан Делах ладогӀа цу аяте: «لا نسألك رزقا», тхо хьоьга хӀума йоьхуш ма дац, оха хьоьга ламаз де боху, но тхо хьоьга хӀума йоьхуш ма дац. «نحن نرزقك», оха лур ю хьуна. Хьан волу дӀахӀотта ламаз де, оха лур ю хьуна, оха лур бу хьуна кхача. ХӀун кхача бу? Важа вай бууш болу кхача хила а там бу, амма уггаре чӀогӀа кхача духовный кхача. Дала бохург хӀун ду? Тхуна хьоьгара хӀума ца оьшу хьуна боху. Оха хьоьга ламаз де боху, бакъду, тхуна хьоьгара хӀума ца оьшу, тхуна деш дац ахь. Оха лур ю хьуна луш ерг. Оле, иза аьлла боху Дала: «والعاقبة للتقوى». Хастаме хир йолу тӀаьхье хьаьнгахь хир ю? Делах кхоьруш берш буй, цаьргахь хир ю боху. Дуьнен чохь и Делах кхоьруш берш охьатаьӀбахь, царна зулам дахь, уьш хӀаллакбахь, амма тӀаьхье цаьргахь хир ю. Кхетий? Шаьвга оьшур ву царна хьалха. Боху маьӀна. Аш ма чӀогӀа хӀума ду и ламаз дуй, а? И дӀахадо мегар дац. Хьо мел чӀогӀа Ӏеса валахь, ламаз дӀахадо мегар дац. Дела вазло мегар дац. Дала хьоьга муха боху хьажа: «وأمر أهلك بالصلاة», хьайн доьзале ламаз де алахь. Хи ледарло ю, дагайоьду аса аято. Маца аьлла тӀаьххьара хьайн доьзале ламаз де? ХьалагӀовтта, жамаӀат ламаз до вай, я жамаӀате маьждиге доьлху вай? Маца аьлла вай? Валла, со-м цу тӀехь гӀийла ву шуна. Валла, билла. Ма чӀогӀа боху Дала: «وأمر أهلك بالصلاة», хьайн доьзале ламаз де алахь, «واصطبر عليها», хьо цу тӀехь латта а латталахь. Аллаху акбар.